Кхана догӀучу къематденахь, кхана догӀучу къематденахь вай сурт тӀе дехьа довлучу хенахь, вай дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатан хьаьжна вай ийманаш, дуьнен чу хила долу вай ийманашка хьаьжна нур хир долуш ду вай. Эца бода хир бу, сурт тӀе кӀелахь жоьжахате хир ю. И сурт тӀе ша чо санна дуткъ, лези санна дуткъ хир ду аьлла, тӀехула дехьа довла дезаш ду вай. АллахӀ Дала Шена дукха безаш, Ша къобалбинарш дехьа богӀур болуш, Ша къобал ца бинарш бохь йолчу жоьжахатен чу оьгур болуш, цхьа меттиг ю иза, хӀоранне гур йолуш ю иза. АллахӀ Дала атта дойла вайна дехьа довла. Амма эццахь дехьа ваьллачу хенахь боху-кх, меттехь лаьтташ ю и ялсамани. АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Тахана и нур даккха, тахана къахьега дезахь. Ӏуьйра ламазе лелаш вуй хьо? ДӀахаа лаьий Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйра ламазе жамаӀате лелаш болчарна, эцу тӀайнах дехьа бовлучу хенахь, царна дуьззина нур хир ду аьлла кхаъ баккха лаьий бохуш. Делан Элчано шен умматан кхаъ баккха баьккхина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И нур ца деза вайн? ТӀехула ца волуш, цхьа а ялсаманчу гӀур волуш ца хилча, эцу кечам бан ца беза вай, бусалба вежарий.